Hann er svikari, rasisti og svindlari sem vildi ekki verða forseti. Þetta sagði Michael Cohen fyrrum lögmaður Donalds Trumps forsetann fyrir þingnefnd í dag. Formaður efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis undrast vinnubrögð Miðflokksins í umræðum frumvarpi meðferð krónueigna á sama tíma og formaður flokksins hafi ekki mætt á nefndarfundi þar sem fjallað hafi verið ítarlega málið. Heiðveig María Einarsdóttir segir að aðdróttanir og hótanir stjórnar sjómannafélagsins hafi haft slæm áhrif á hana og fjölskyldu hennar. Lögfræðingur ASÍ segir að félagið eigi að sjá sóma sinn í því að koma málum í rétt torf. Vísindamenn í 5 stöðugildum sinna öllum rannsóknum á íslenskum landbúnaði. Rannsakendum við Landbúnaðarháskólann hefur fækkað 20 á síðustu 15 árum. Það mátti ekki tæpara standa í morgun þegar sementsflutningaskipið Fjordvik var dregið borð í flutningaflotkví í Hafnarfirði. Hafnarstjórinn segir að mögulega hafi munað korteri að aðgerðin færi í vaskinn. Komið sæl. Donald Trump vildi ekki verða forseti heldur bauð hann sig fram til þess að auglýsa sjálfan sig. Þetta á meðal þess sem kom fram í máli Michaels Cohens fyrir lögmanns Bandaríkjaforseta í vitnisburði fyrir nefnd á Bandaríkjaþingi. I am ashamed because I know what Mr. Trump is. He is a racist. He is a con man and he is a cheat. Michael Cohen var stórhertur í dag. Hann var einn af nánustu samstarfsmönnum Bandaríkjaforseta og lögmaður hans til 10 ára. En vitnisburður Cohens umdeildur. Þá fullyrti hann að viðræðum við Rússa byggingu fyrir Trump í Moskvu hafi verið hætt í janúar 2016. En sannleikurinn sé sá að þær hafi haldið áfram lengur. To be clear, Mr. Trump knew of and directed the Trump-Moscow negotiations throughout the campaign and lied about it. He lied about it. Because he never expected to win. Þingmenn repúblikana draga trúverðuleika hans mjög í efa, sóttu hart að honum og reyndi að fá vitnisburðinum frestað áður en hann tók til máls. Cohen sagði hann hefði aldrei órað fyrir því þegar hann hóf störf fyrir Trump árið 2007 að hann yrði nokkuð tíma forseti Bandaríkjanna. Trump hafi raun ekki vilja verða forseti sjálfur. He had no desire or intention to lead this nation, only to market himself and to build his wealth and power. Það var Cohen tíðrætt kynþáttafordóma Trumps. Þjóðin hafi nú þegar fengið að heyra rasísk ummæli hans, en talsmáti hans sé mun verri, sé rætt við hann í einrúmi. He once asked me if I could name a country run by a black person that wasn't a shithole. This was when Barack Obama was president of the United States. Þeir Trump og Cohen virðast sammála eitt, að sjá eftir samstarfinu. Cohen sagði skamma sín fyrir að hafa heillast að Trump og haldi hlífiskildi yfir honum í 10 ár. Trump sjálfur í Vietnam til að funda með leiðtoga Norður-Kóreu. Hann tjáði sig þó málið á Twitter og sagði miður að Cohen hafi verið einn af mörgum lögmönnum sínum og hann ljúi nú til þess að fá dóm sinn mildaðan. Formaður efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis undrast vinnubrögð Miðflokksins í umræðum frumvarp meðferð krónueigna á sama tíma og formaður flokksins hafi ekki mætt á nefndarfundi þar sem fjallað hafi verið ítarlega málið. Verulegir hagsmunir séu í húfi. Formaður Miðflokksins segir öll svör stjórnvalda vanta og segir vekja furðu að enginn reyni að verja málið. Önnur umræðum frumvarp fjármálaráðherra meðferð krónueigna sem háðar eru sérstökum takmörkunum og gjaldeyrismál stóð til klukkan að verða 6:30 í morgun og hafi þá staðið í rúmar 14 klukkustundir. Allir nefndarmenn úr öllum flokkum standa saman að sameiginlegu nefndaráliti nema Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaði Miðflokksins sem var fjarverandi við afgreiðslu álitsins. Og það Miðflokkurinn sem á móti þessu máli, þingmenn hans voru nánast á eintali við sjálfa sig í alla nótt og hafðu haldið 300 ræður þegar umræðunum var frestað í morgun, þar með talin andsvör við hver annan. Við viljum auðvitað fyrst og fremst fá svör frá stjórnvöldum, hvað þeim gangi til, hvers vegna þau séu tilbúin að gefa eftir gagnvart þeim vonusjóðum sem hafa ekki verið tilbúin að taka neitt þátt í efnahagslegu endurlausninni og þar með algjörlega hverfa frá áætlunni sem lagt var upp með 2015 og hefur skilað ótrúlegum árangri. Formaður efnahags- og viðskiptanefndar segir formann Miðflokksins ekki hafa setið nefndarfundi þar sem fjalla var ítarlega málið og segir verulega hagsmun í húfi. Formaður Miðflokksins var ekki á þeim nefndarfundi þar sem fulltrúar fjármálaráðuneytisins fóru yfir efnisatriði frumvarpsins og svöruðu spurningum nefndarmanna. Hann var heldur ekki á
nefndarfundi þar sem fulltrúar Seðlabankans og sérfræðingar fóru yfir málið og svöruðu með mjög ítarlegum hætti spurningum nefndamanna og það vekur auðvitað athygli að síðan er farið bara í máli með þeim hætti sem gert er og Lögfræðingur ASÍ telur að sjómannafélag Íslands eigi tafarlaust að boða til nýrra kosninga í stjórn félagsins eftir að félagsdómur komst að þeirri niðurstöðu að félagið hafi brotið lög í máli Heiðvegar Maríu Einarsdóttur. Heiðveig segir framgöngu félagsins hafa haft mikil áhrif á sig og fjölskyldu sína. Félagsdómur úrskurðaði í gær að brottrekstur Heiðvegar Maríu Einarsdóttur úr sjómannafélagi Íslands hafi verið óheimill og regla félagsins um 3 ára greiðsluskyldu til þess að öðlast kjörgengi væri andstöðu við lög. Félagið fékk 1,5 milljón krónu sekt. Vakið hefur athygli hversu afdráttarlaus dómurinn sé. Já, samhliða því að hann er jákvæður og þá er þetta líka sorglegt að hvað það er sem hefur verið að gerast innan þessa félags. Og hann er mjög afdráttarlaus, hann tekur það mjög skýrt fram að félögin eiga að vera opinn fyrir alla félagsmenn og það sé bannað að leggja hömlur á það að menn geti boðið sig þar fram og verið til áhrifa, kosið eða verið í framboði og hann refsar mjög harlega fyrir brot á því. Ef stéttarfélög fara ekki eftir landslögum eða sínum eigin lögum hefur miðstjórn ASÍ heimild til að grípa inn í og taka yfir stjórn félagsins. En í þessu tilviki er þetta félag sem er utan Alþýðusambandsins. Það sem er rökrétt að gerist er það að stjórn félagsins bara tafarlaust setji þetta ferli í gang aftur, löglega kosningu og komi málefnum félagsins í lögmætt horf. Ef þeir gera það ekki, þá er því miður ekki annar að kosta völ, heldur en að það sé leitað aðstoða dómstóla til þess að fá úrlausn á því, en auðvitað eiga þetta á þetta félag sem lýðræðisleg eining að sjá sóma sinn í því bara að koma málunum í rétt horf. Ég trú ekki örnu en að fullorðni menn geti tekið ábyrgð á gjörðum sínum og hlusta á vilja félagsmanna. Ég bara get ekki trúa öðru þangað til annað kemur ljóst. Stjórn félagsins fundaði í hádeginu, en þar sem 4 stjórnarmenn eru á sjó var ákveða að fresta efnislegri umfjöllun þar til í næstu viku. Helgi Kristinsson, formaður, segir dóminn vissulega koma á óvart. Að öðru leiti muni stjórnin ekki tjá sig málið að svo stöddu. Heiðveig segist því ekki geta sagt til það strax hver hennar næstu skref verði. Veistu að ég ætla bara að leiða mér að hugsa það vegna þess að það sem ég gerði var að tilkynna framboð og aðförin, mannorðsmorðið og þessar alvarlegu aðdráttunar jafnvel hótanir sem ég hef orðið fyrir vegna þess eru ekki mér enn í fjölskyldu mínu bjóðandi, þannig að ég ætla alvarlega að hugsa það. Kemur framganga sjómannafélagsins þér á óvart? Hún kemur afskaplega mikið á óvart. Það verður ekki hægt að segja annað. Nú stendur fyrir atkvæðagreiðsla í breska þinginum breytingartillögur á útgöngusamningnum sem ríkisstjórn Theresa May hefur barist fyrir. Aðeins 30 dagar eru nú þar til stefnt er að útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu þann 29. mars. Hugmyndir hafa verið upp að fresta Brexit. Í gær kom fram að áhrifafólkinnan ESB íhugi hvort vænlegt sé að fresta útgöngunum 2 ár. May virðist hins vegar enn sannförðum að það eina rétta í stöðunni sé að samþykja samningin sem nú á borðinu. The right honourable gentleman might not be surprised if I point out to him that there are only 2 ways for ensuring that no deal is taken off the table. And it's no good members of the SNP shaking their head or muttering from a sedentary position. They need to face up to the facts. We will not revoke Article 50 because we're leaving the European Union. So the only way to take no deal off the table is to vote for the deal. Og það verður nánar fjallað Brexit í Kastljósi kvöldsins, nú þegar réttur mánuður er þar til Bretar ganga úr Evrópusambandinu að óbreyttu. Þar verður meðal annars fjallað hvaða áhrif Brexit hefur haft á breskt samfélag og einnig hver líklegasta framvinda málsins er miðað við þá óvissu sem nú er uppi. Formaður Eflingar segist að túlkunaratriði hvort 15 félagsmanna þurfið að kjósa til að atkvæðagreiðsla verkfall sé lögleg. Síðdegis í dag vantaði 1000 atkvæði upp á það. Starfsgreinasambandið og Landssamband íslenskra verslunamanna áttu fundi í morgun með samtökum atvinnulífsins og ríkissáttasemjara í fyrsta skipti eftir að deilunni var vísað þangað. Ríkissáttasemjari ætlar að taka yfir samskipti við fjölmiðla. Ég mæltist til þess að við myndum einbeita okkur á því verkefni sem við höfum hér á borðinu. Fyrst og fremst og í raun og veru fengjum bara vinnufrið til þess að sinna þeim verkefnum. Boðað hefur verið til vinnufunda í deilunum næstu daga. Atkvæðagreiðslu Eflingar lýkur annað kvöld. Samtök atvinnulífsins telja verkfallið ólöglegt og hafa stefnt Eflingu fyrir félagsdóm.
Formaður Eflingar segir ýmis túlkunaratriði í málinu, eins og til dæmis að 50 félagsmanna þurfa að greiða atkvæði til að verkfallið teljist löglegt. Lögmenn ASÍ hafa komist að því að það þurfi ekki. Síðdegis í dag höfðu 700 kosið en til að ná 50 félagsmanna þarf Efling tæp 1000 atkvæði í viðbót. Þetta er túlkunaratriði, verður tekið fyrir í félagsdómi. Fólk er hvatt til að mæta á baráttufund í Gamla bíói en það sé ekki skylda til að fá greitt úr verkfallssjóði eins og stendur í bæklingi frá félaginu verkfallið. Ef að af einhverjum ástæðum fólk kemst ekki þangað, þá verður hægt að koma á skrifstofuna helgina eftir, eftir helgina segi ég mánudaginn og þriðjudaginn til þess að ganga frá þessum málum og ef að einhverjum ástæðum fólk getur það ekki, þá bara hefur það samband við okkur hjá Eflingu og við finnum út úr því. En er hægt að sækja rafrænt? Til þess að fá úthlutað á verkfallssjóði? Nei. Ekki þá nema bara að senda 12 póst, en það er ekki sérstakt rafrænt umsóknarform. En er það ekki svona frekar forneskjulegt? Það kannski má vel vera. Vísindamönnum við Landbúnaðarháskóla Íslands hefur fækkað 20 frá árinu 2005. Nýr rektor vill efla rannsóknir og auka samvinnu innan skólans. Í dag sinna vísindamenn í 5 stöðugildum öllum landbúnaðarrannsóknum á Íslandinu. Efling íslensks landbúnaðar, baráttan gegn sýklalyfjaónæmi, mótun sjálfbærni og matvæla öryggisstefnu á Íslandi og breyttar forsendur til ræktunar vegna hlýnandi loftslags. Þetta hefur allt verið í brennidepli í umræðinu undanfarið og heldur sennilega áfram næstu ár og jafnvel áratugi. En á sama tíma fækkar fólki sem að mennta sig í faginu og fjármagn er af skornum skammti. Til að mynda er þetta hérna sem er sennilega eldra heldur en ég en þá notað í kennslu við Landbúnaðarháskólann. Frá 2014 hefur Íslendingum sem útskrifast á sviði landbúnaðar eða dýralækninga fækkað mikið. Samkvæmt Hagstofunni fengu 18 slíka meistaragráðu það ár og 6 doktorsgráðu. 2017 voru 7 MS-gráður en engin doktorsgráða. Landbúnaðarháskóli Íslands er eina stofnun landsins sem stundar vísindarannsóknir í landbúnaði. Í dag fellur það undir 5 stöðugildi á Hvanneyri, í Keldnaholti og Hveragerði. Nýr rektor tók við áramót og hún segir innviði skólans sterka en hún vill efla rannsóknir og auka samvinnu sviða. Nú náttúrulega peninga meiri komnir inn í samvinnusjóði, bæði innanlands og norræna Evrópusjóði og þar liggja tækifærin okkar til þess að sækja fram. Síðan skólinn var stofnaður 2005 hafa 26 fastráðnir vísindamenn hætt og 5 nýir komið í staðinn. Tæplega 450 nemendur eru í skólanum og 5 prófessorar. Það gerir 90 nemendur á hvern. Til samanburðar eru tæplega 12.500 nemendur við Háskóla Íslands og tæplega 390 prófessorar sem gerir 30 nemendur á hvern. Rektor vill snúa þessari þróun við og er að ráða 3 sérfræðinga og auglýsa eftir doktorsnemum. Við erum náttúrulega þarna á lykilsviðin fyrir framtíðina bæði hérlendis og alþjóðlega. Þannig ég sé alveg gríðarlega sóknarfæri fyrir skólan. Pakistanski herinn skaut niður 2 indverskar orrustuþotur yfir Kasmír í morgun. Vaxandi spenna hefur verið í samskiptum Indlands og Pakistans og óttast margir hörð átök í Kasmír héraði. Kasmír héraði á mörkum Indlands og Pakistans og hefur verið bitbein þessara ríkja allt frá stofnun þeirra. Kasmír héraði var skipt á milli Indlands og Pakistans árið 1948 en hópar hafa krafið sjálfstæðis eða sameiningar við Pakistan. Pakistanski herinn greindi frá því í dag að herinn hefði skotið niður 2 indverskar orrustuþotur og að 1 flugmaður var í haldi. Indverjar segjast einnig hafa skotið niður pakistanska orrustuþotu. Indverjar gerðu loftarás á pakistanska hluta Kasmír héraðsins í gær og sögðu að með þeirri árás hefur þeir jafnað við jörðu bækistöðvar Jais e Mohammad. Samtökin sem berjast gegn indverskum yfirráðum í Kasmír höfðu lýst á hendu sér sjálfsvígsárásinni í Pulwama í Kasmír 14. Febrúar þar sem rúmlega 40 indverskir hermenn létu lífið. Aaj humne action liya. Hamara pehle se plan tha ki koi collateral damage na ho, koi casualties na ho. Sirf hum ye bataye Hindustan ko ki hamare mein capability hai ki agar aap hamari mulk mein aa sakte hain to hum bhi aapke mulk mein jaake karwai kar sakte hain. Sirf iska ye maqsad tha. Vaxandi ótti er að enn eitt stríðið brjótist út milli ríkjanna og hafa krossar verið málaðar á spítala í Kasmír héraði, en bæði ríkin ráða yfir kjarnorkuvopnum. Í dag hafa fjölmargir íbúar á svæðinu flúið heimkynni sín vegna ótta við yfirvofandi átök. Ferðaþjónustubóndi á Hornströndum er ósáttur við nýjar fjöldatakmarkanir í friðlandinu. Takmarkanirnar eru hluti af nýrri stjórnar- og verndaráætlun, en með henni á meðal annars að stýra umferðum friðlandið. Ný stjórnar- og verndaráætlun fyrir friðlandi og Hornströndum var kynnt á Ísafirði í morgun. Áætlunin er unnin af fulltrúum umhverfisstofnunar Ísafjarðarbæjar og landeigenda. Fyrir landeigendur þá breytir þetta mjög litlu
og nánast engu. Fyrir þá sem er að heimsækja svæðið, þá eru komnar ákveðnar reglur sem þarf að fylgja sem hafa verið tilmæli hingað til. Nú er til dæmis óleyfilegt að skip með fleiri en 50 farþegar setji fólki í land og það kemur í veg fyrir landtöku skemmtiferðaskipa. En það er gott að það er komið eitthvað reglur sem hægt er að vísa í sem tekur á þessu máli. Aðrar helstu breytingar eru að nú má aðeins tjalda á tjaldsvæði þar sem er hreinlætisaðstaða. Þyrlum er óheimilt að lenda í friðlandinu og þá má ekki nota dróna. Hjólreiðar í friðlandinu eru nú bannaðar og þá eru hópastærðir takmarkaðar við 30 manns á vestursvæði og 15 manns á austursvæði. Breytingunum er ekki ætlað að takmarka starfsemi ferðaþjóna sem hafa sótt friðlandið árum saman, en ekki eru allir sáttir við reglurnar. Það er auðlýstir að megi bara koma 15 en húsið með tekur 22. Og það er ekkit útskýrt á hverju þetta mat byggir á að það sé bara 15. Það sem áður var tilmælum að þú værir ekki með fleiri en 15 þegar það er blautt, þá erum við núna að segja að reglan er 15 en ef það er þurft og gott veður og þú sem er reynda leiðsögumann að þá færðu teimil til að vera með fleiri í hópnum að við þurfum bara að eiga samtalið og finna leiðir til að geta komið til móts við hans starfsemi. Ákvæðum hópatakmarkanir eru til 2 ára og skal þó endurskoðað. Á fundinum var þó spurt hvort að það ætti ef til vill frekar að bæta innviði en að takmarka hópastærði með þessum hætti, enda brýn þörf til dæmis á merkingum og salernum. Þarna er svæði fyrir kyrrð og ró, þetta er lífríkisvernd. Ég held að sé frekar að við reynum að vanda okkur bæta innviði þar sem að er hægt að taka móti fleirum en hafa þá fámennið á öðrum stöðum. Sement flutningaskipið Fjörðvík var dregið um borð í risastóra flutningaflotku í Hafnarfjarðarhöfn í dag. Skipið verður flutt til Belgíu helgina þar sem það verður rifið. Sement flutningaskipið Fjörðvík strandaði í Helguvík í nóvember. Eftir umfangsmiklar björgunaraðgerðir sem tóku nokkra daga var skipið dregið til Hafnarfjarðar þar sem það hefur verið síðan. Í morgun var svo hafist handa við að draga skipið borð í 140 metra langa hollenska flutningaflotkví en til stendur að flytja skipið áleiðis til Belgíum helgina þar sem það verður rifið. Er þetta ekki mikil svona nákvæmnis aðgerð? Jó, þetta er mikil nákvæmnis vinna. Ég held að það séu hátt í 30 manns, 3 dráttabátar og fjöldi sérfræðingar sem að kemur að því að útfara þetta. Þeir eru mjög nákvæmir í þessu holdingandir og búin að halda hér marga fundi til þess að fara yfir öll sín plögg og leggja fram teikningar af minnstu smáatriðum það hvernig þeir útfara þetta. En þetta eru vanir menn og hafa þetta verið í þessu lengi og hérna vita alveg hvað þeir eru að gera. Það var ekki tilviljunadagurinn í dag varð fyrir valinu, enda veðrið með besta móti. Unnið var í kapplaupi við tímann þar sem sjávarföll skiptu öllu máli. Veistu til þess að svona nokkuð hafi verið gert á Íslandi áður? Já, menn hafa verið að taka inn skip en þetta er í starra lagi og sérstaklega aðstæðuna vegna þess að það er full lestað af sementi og það er mjög þungt og þannig að það má engu skeika í að koma þessu fyrir. Hafist var handa við að draga Fjörðvík inn í kvína klukkan 10 í morgun og nú 3.5 tíma síðar er skipið komið á sinn stað. Þetta er að takast, það máttu kannski ekki tæpar að standa. Við höfum tíma til, hvað svona kortir í 2, hún er að vera hálf. Þannig að hérna, það er allir glæðir. We had a tight window because of the tide and we were waiting a few days for the weather to improve. But it went all well within times. We managed with a short window to load her on time. Obviously it is not a preferred site for us, the vessel unable to move under our own power and sadly having to be towed off. But fortunately the operation itself, today's operation was successful, so that at least pleased us in some sort of way. Reiting segir að hagkvæmara hafi verið talið að flytja skipið í heilu lagi, frekar en að rífa það hér og flytja það svo. Þá hafi það ekki verið talið svara kostnaði að gera við skipið. It was, as we say, it was beyond repair, so the only option that was left was to recycle her in Europe. Rúmlega 30 erlendir gestakokkar taka þátt í Food and Fun matarhátíðinni sem hófst í dag. Hátíðin fer fram á nærri 20 veitingastöðum á höfuðborgarsvæðinu. Já, og Sunna Valgerðardóttir fréttamaður, hún er á Hótel Hilton Nordica. Já, þetta er í 18. sinn sem að Food and Fun er haldin hér á höfuðborgarsvæðinu. Og það eru kokkar út allan bæ að reyða fram alls konar kræsingar og hér á voks er kanadískur gestakokkur sem að reyndar starfar í Danmörku en hann er nú kominn hingað til Íslands til að elda fyrir gesti og gangandi. Ég náði í forsvarsmann hátíðarinnar Sigurð nokkur Lárus Hall, Sigga Hall,
Siggi, hátíðin orðin 18 ára, hún er orðin sjálfráða, hvað tekur við? Sjálfráða og akandi, nú förum kannski bara að fara heiman bráðum. Pappi svona fer að leifin að fara. Nei, þetta er búið að vera ákala skemmt eftir, hún er búin að vera, hún er mjög fín núna í ár og bara betur nokkru sinna áður, myndi ég segja. 18 ár, þetta er langur tími, það hefur rosalega margt breyst í íslenskri matarmenningu og bara matarmenningu út allan heima þessum 18 árum. Hvaða helstu breytingar ertu að sjá? Er eitthvað líkt núna og við vorum að sjá fyrstu Food and Fun hátíðinni? Það eru orðnar, nei, það er nefnilega, orðnar alveg svakalega miklar breytingar. Breytingar til hins betra. Það er sko hér fyrir þau byrjun 2002, þá voru þetta, eiginlega gátu við fundið 12 veitingasaga sem töldu nógu góða. Nú vorum við 12 kokk og svo var þeim bara dreift inn á staðina. Núna er þetta orðið sko, svo fjöldi veitingar, þeir eru orðin svo góðir, eru svo flottir, eru svo fínir. Við þurfum að kokkarnir eru allir orðin svo sérhæfðir og við erum að velja kokka sem við erum að klæðskera og sögum að kokka hérna inn til þess að fatta þetta inn á hvernig einasta stað og þetta er svona dóldi vandisvæmt verk og bara gengur bara mjög vel og þetta er afar spennandi og skemmtilegt. Ég laka mikið til að smakka, ég orðin svöng og ætla að fara að fá mér að borða. Við skiptum aftur yfir til ykkar og förum inn á Food and Fun. Takk fyrir það, Sunna Valgerðardóttir, og verðið er að góðu á Hotel Nordica Hilton á fyrsta degi Food and Fun. En við ætlum að huga að veðri sem var tiltölulega stillt á landinu í dag eftir fremur risjótta tíð undanfarna daga og á morgun verður stíf austanátt með rigningu á köflum landið sunnanvert en norðan heiða verður veður bæði stillt og þurrt. Og það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem færir okkur fréttir af veðri strax að loknum íþróttum. Við ætlum að sjá hvað Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson verður með í íþróttum kvöldsins. Íslenska kvennalandsliði fótbolta hóf keppni á Algarve mótun í dag með leik við Kanada. Hallbera Gísladóttir lék sinn 100. landsleik í dag og stolt. Bara ótrúlega mikil heiður að fá að taka þátt svona lengi í landsliðinu. Og Gylfi Þór Sigurðsson var á skotskónum fyrir Everton í gærkvöld. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá eru það helstu fréttir kvöldsins. Hann er svikari rasist og svindlari sem vildi ekki verða forseti. Þetta sagði Michael Cohen fyrir lögmaður Donald Trump sem forseti fyrir þingnefnd í dag. Formaður efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis undrast vinnubrögð Miðflokksins í umræðum frumvarpi meðferð krónueigna á sama tíma og formaður flokksins hafi ekki mætt á nefndarfundi þar sem fjalla hafi verið ítarlega málið. Heiðveig María Einarsdóttir segir aðdróttanir og hótanir stjórnar sjómannafélagsins hafi haft slæm áhrif á hana og fjölskyldu hennar. Lögfræðingur ASÍ segir að félagið eigi að sjá sóma sinn í því að koma málum í rétt horf. Það mátti ekki tæpara að standa í morgun þegar sementsflutningaskipi Fjordvik var dregið borð í flutningaflotkví í Hafnarfirði. Hafnarstjóri segir að mögulega hafi munað korter eða aðgerðin væri í vaskin. Þessum fréttatíma að ljúka. Það komið að íþróttum, veðri og Kastljósi og svo eru næst fréttir hjá okkur í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf eru nýjust fréttirinn á rúv.is en við ætlum að segja þetta gott í bili. Verið sæl.